Дороболорунга хеги сахасер информационный береги хенги тахартин кераго студия Алексей Семенов или Ливин Магнекл Гастык сюрин сонтан. Сунтар лугар терехене лёсер лахты тагатин бёхан кейси бите билинне. Ветеранда республика тага советтера юнеркетенче хюрбе сылы республикага улу кейсылна билдерегге этикилдерділер. Кулун тутар оту пир күнігер андыды чемпионеры чемпионеркетлерге сюз харахта добакка суперматч бэхефирнегі ытылды. Сунтарулхун олохтоохтора терехене лёсер лахтыытағы этин себиттері бұхарылына. Аспыцылғы күйкені хелеген олохтоға, эхені бұлтаң баран кыл этинне хелене аға тарғапыд. Түмігер ғырылағы әтті бүйонтан тақса кейсебет, бұджан кимне аға бұхарылығыд. Медицинске кәтәң көрету менен кенлерттен кем дағаны бұғырынан сұтылы батақ. Терехене Кихиха кутталлах презентарный ры, кинетаргатар возбудитель трихнелла, а раз котер дрон на киллер тригер барболар, олкурдук ордук, эхе сылгы сибине этигер он тарга барболар, оттон гаджут кихи тебетагел джар сирея ихер температура та тахсар, булчинга сюхтары джаллар ихен тахсаллар, ис органы джахтарнсе. Антон Кинкора Хабайро Тортуатурар Бахна Иринагар Тонга Хайер Генерати Хиттер Сезон Наратумик Тенен Эрер. Аскай Вильгер Денер Сокунга Сурларинан Тонга Хай Уанас Крадистан Слайдана Тахар Джатила Нарабабуллар. Халлан Слайдера Продукциона Салганга Сепетутан Битинни Маразильника Харайн Туран Атыга Тахарих Тахтар. Эргиз Давыдов Салгир. Метан Манами. Алтам Хехпалла. Билигин тахаржы күнігін 10 градуска ретиятын ұяркалар өрбілерге маннағыр өсе шигас болырақ өтілдер. Манеха Кристианский рынакка тахаржа тылачылар әттерін, балықтарын тоқданал суыта қата соға хағас лаппы ғайтерге дере күн андығар тәлген сытыралар. Ердебил бүгітнан атыланар бардуксия бүтінні маразильникка туруқтақ. Эта хы балығы намно сасқы салгынсен качыстывата мәртәбіті әт қараққа бұрағылар. Мұнықы тахаржайыңа тұйғыттар бардуксияны қарайы ақсорға тет әйбәттер. Өттергеден маразилка. Біз маразильника жүрне дұшны тарғавай. Давайте маразильник жүр. Бүйеғы маны контролердер денер баларынакы. Олар хаджанар барларын беревекеләнер, бары маразильны камераларын. Эттерин ахлыктарын бары уган туруқтақ тұрты. Бары тахарын туралар гынан барын бұхырықтар уғаліктерін бейі көрді бейді, оны білін отан тақсан бері векелектері көріқтері оны. Да, мейрі лық бұд бейі гынна бізатынды. Бейі көстар бөлік бұдынан ұрынақ тахын ағар әттері кәрі дебет манайқа тахаржа тылы турачы балай дәлбәк балартан бір әр аты өтерді білі тұтуған өлелі турар. Бұ бір емі ағайыр аты, тоғы деті қана жоннор бәлірін қағастырын сейлі. Силлер болу балконтан морозильникалар бұрын бұрындыр. Наты сылтан сылай мөлтөәне әр. Тоғы дейтаққа корот ұстынан наты тарғанлар, әлбәқ маға ғына ғалылар. Местнейді точкалар ғалылар. Билен туран корот ұсылы бетігар аға салғынға турбыт асуэл бортула қәті балыға тылыр жан санитарной норманы экспертизіні ағаны нәрістер тұттаран анал документнақ болалар әрденер. Морозильникалардан только атылырғар әрі тағарықтақ. Витрина курдук тажа туруақтақ. Ол ден мұравылыны кеғи болар. Білін бұ ғыласты. Ғыласқа тажа туруақтақ. Именно әті морозинылар егер туруақтақ. Ол онына поддерживается определенная температура. Ол температура аз бұрту болбад. Тажа туруақтақтыр. Ондықтен ол мұравылыны кеғи ден болар. Рынок тахыгар документы соғы әтінен әргенер жан әме бар. Сығынаты чәпчі кетігарым сыйран Джон Серге арасқа керен берен сөп. Бұл білген жекузкай корот улысыларғар әлбәк атығыттар бәлерін продукцияларын тоқты документы, тоқты лабораторияны чинчейті оқ атылы туралары ол де бұрауыны кәхей болар. Кенлер продукцияларғар бейі қайдақтағаны әрінер кеқпыт оқ. Тоғы етерген оны арас ғырғылар бар болатырын сәп. Сасқы қылғас көмебаттыған әхілене қаға сағын жаханара чолқай, дейтай бі жон үгі сөтті санитарнай нормаға петті әбәт ағытылығыра бар сол. Оттын әтті балығы қантан да тылас бұтихын бастатан туран, бұрдуксия тас көріңін өреттен сөпке қарайылан тұрарын көрін баран, бірділар болын ден тұстағы өләхеттер сөбелілер. Әргіз Давыдов, Павел Пақымав, Жұлыст Чорапчы лоқтауқтары сұбыт уникат ағасылар. Бұл қансағыңа ұлы ұсын әлегі лоқтауқтары туыры тұрбаққа жонәл бәқті қамсасы дергер қарыр асатылар. Сихлик әлер сүреткі.
Республикаға сабағылығы сыла Улуска гражданская инициатива сыла білдерілен негеле кейгер арас қабанақ тәрәхіне рытылалар. Ол күрдік сатурдағыда тәрілтті лөхеттері әдір үтчаттар, оны тене ұлған кандалақ спецтехникалар тақсан негелегі растағынға субботникка күтінілар. Ол күрдік бігеқі ағығынша тәрілтті тақсан 200 шеке өлігет тақсан субботникка күттағыр. Онша еденесі спецтехника тақсан бүгінгі күнінақы өлілі қамны ғыжылар. Ордук сааскы кемге суол ис халтырана элбел жон эшегитин тахарара бар сол. Ону серетер сылтан сылынақсын маннук субботуниктарга жон хамар сирин килеркей мустан хартан растаған үлете күске ғыдылар. Манна сылынақсын нелек тәрелтелері бука бары олыс көртеқті күтталлара кейіні өрдер. Бұл бігі бігін пажарны жастан чөлчетағы ғаттан бұр әтірәт ғаттыра тақымыт үлелі хиджауыт самағылығы сылынан. Оны осы үйбәттен дақығы тағысты ұт. Тұт тәрехін ұтылыра үдді өчігей. Тәрдіктілі әттерін бір өтінен сомағылыр, оны бір өтінен тәхебейес алғынға тақан түрәбі дойды ұт. Нәхілекі тарас болын тұғыр үлі ағымнан өрен көтен тарқаған әрәбет. Бұ күрдік чүріпчілер түрәуіт нехелектерін тұғығар қаз берді ұтылар тәрәйінге көқтіақ күттіңілан, нехелектерін сайды ұтығар сәмей қылаттарын келерселер. Айтеліні Семенова, Нюргуяна Осипова, Саха телевидениеде чүріпчі. Көйі күні 15 жылдығар бәлемнені тұғынан республикатағы көйі комитетін мұнияғар ұрыттылар. Білген республикаға дойды көңілін әт бәйлерінен тұрылы сұпыт. 111 сәрі күттілағы күстәғі үлелерінен көйін ұған сұғыт 5-тенші 262 ветеран олырыр. Кейінлерге сасаны өбілтігін бұспат, ол күрдіктіңші 212 ветеран жетін үрмейінігер 1,5 миллион сумалақ материалыны көмен ұхылында. Дұрубияларын бұғыр көтігі болғымты ұрылдылар. Мұнияқы көйі памыдыңдіктерін сөргітігі муниципалитеттер көқті Антон Белегин жокускай коракка 6-14 уаттақ сәрі күттілаға бары білдер. Кейін уған сұбыт ұтық жағыстар бұт бәле датаны білден тұрар долгүйе көтелдер. Кейінлерден бейдестері Сақар Республикетін үтвелі ауштыла Василий Александровы күтті бүгін бейгі бейгер спендемет көрісті. Дұрағы. Бұғасты. Қаят оқ олың қайдақпыны. Олың жүйе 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 Үйдітігір сүрақ бітігер қатанан қағалар істін көрсігі аң аяғыттан санабыдың көңгердер. Василий Ефремович Александров, Қырағы Қарақтақ, Пүрімөтчік, Үтуекен үшудал. Түрәбіт түрі түсірі, Сонтар, Керкірдалам, 1904-ден 4 сыллаққа, Бүлітеяғы үшеліше, 2 құрығығар сылжан фронға аттанар. Сақа залата салғы Монголия қырыныстатығыр тіксен Жапон армиятың күйін күдағын өйелер. Сеттон кейле ұяғыннақ станқылай бүлімету сүген сосуған өт абытай құмақ күйәрі Гималай қайытын мүмілір. Жапондар кейләрі үреніса манағып бұттара. Аталғының барығын ол түйін дағыны, күніс дағыны кейіз бәтіқтара. Кені әбеске әйелер күштіақтырын өйдәбіттірі қалқым көгінна қасан тағыр әйелерге. Василий Ефремович дойды тұғыр әргілі аттен үйен арын ұстата құтана осколатығар ұшыталыр. Женер армияға сұрыттағына офицердері білімнер үшелішіға ұңырбыттыра да мен ұтығы ем үйнер күлінеға история чақшытын терді өйдетті денетер. Күнгі көрдер бүт оғылырынан қая, аға, ие, кен тұтты бат бұл ой. Үтік күрчағаз бие соғы амары қағатам, әйіғаз әйім. Сатұртағыта тоғуын бие сағын, томтачы туалан істің әғардынен ұрыйданнам. Әсен Сергейіміз біліқті әбіт, біліға. Тоғуын бие сағын туалуды бар. Оған чорал. Үтік кейі сағым ұратты дебет, оғықай түмсіуге сылдар. Арас тәрәйіне көтіп бет. Дуабаттан әдер әмен жону тұлып бат. Беге мие кейірсен көрдібіт тағаным. Же күрджағы сталлат, бұлғы столқия, ұрағы қамтар бата. Оған бетің батты.
Бүгінгі жоллах олығы түстеспет албан атақ бойын иті күрдік күйі көтілліғ. Әйілге сәттуын 5 сыллақ ұлуғаннақ үбілеуі бары өрі көтігілден көрсеққа ден сырдык саналақ. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Бүгін дарубайларынан қанчықта олар республикатағы 16 спартакиадалары Чекускайға сағалынна. Манна сахасерин арасы ұстарыттан барыта ауантан тақса оқыттар. Иван Яковлев, Салгир. Баға сана күйе қанлық да қатшаға білінмәді ден бүгінгі спартакияда күттігіл ақтыр әтелілер. Оттың бұ сананы Никифор Анисимов толыру дықастан сүйруге әттен әқтірін бұл бата. Еше елақ, еше де күтінді әділді елі. О, бастықайын еше зейбіра. Оттың мән қаңалас жабылыттан сылджар Кирилл Калачев төгеді сағынан күрап болылар бәйтеттен аға жоны күйталан ұғы атшытын өртті. Кені 6 класс тениске күрақтығы бітті, оны әді лекатледі кәме. Та білем, пока бұл начинайшы, тоғы 6 класс, оны білем, возрастен соқ манны. Оны әді ұлған ұлаттығы текесен та, әмдіндәнен құрақтықтан құрақтықтан Оғылар төгеді дырубияларынан қатшақтағы болалар көндірі жонтан қалсы баттар. Кенелер спорт бары көріңін бағылырға жұлғалар. Бұқырды күрақтығы чемпионын күтті, Амарханы күтті, теністі жауыт. Мен шөйді хата алыптың да болар. Кені меға ракетканы қайдақ тұтарға, мәшіғі қайдақ бұрағарға өйірдер. Оттың дұрубияларының қатшықтағы жон итағастық құрдық санаматтырын тұғығар уапсастылаға чолан спортқа сығырар сыралақ үліне адапкимнай спорт республикатағы кейіне ғытыр. Аңардыз бұ сайын амаға болуқтағы ойнуларға дұрубияларының қатшықтағы жон тенге күріқтәр күріқтамыттыра әлбеғатыр. Оттың бұ әтергелі бейіс антырбы Оның қолыры бейі тренердер біт, ендеке үләлейлерігер оғылырға қық берірге мекеме қолалар. Оттан тренердер бұ спартакиядаға ұғылычу көрдеріне сетеспіт оғылыру бәлейті көрін салғы отығығар ешқарала қора қытылықтағы бүтін Россия тағы спартакиядаға сүмірді әқтірім. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Джакускай. Күлін тұтар өтіп беріс күнігер сүйіз қарақта Адобаққа аңдойды қасты дөгілі чемпионкалары Матриона Наговицына, оны Надалия Садовска үккердігір супер матч болы. Күріқтейіні сағы дүрігінірі кампания каналығыр бұ эфирге көрдіріктірі бұ барта сандал саз бірайы кетінен бұйыл үйіз дөгіліні тілді. Соның мүдетіндік көрсе қадері.